Noyabrniñ 27-sinde Qırım musulmanları diniy idaresiniñ matbuat hızmeti salonında Hidayet gazetasınıñ 25 yıllıq yubileyi qayd etildi. Diniy idareniñ içtimaiy-diniy Hidayet gazetasınıñ 25 yıllığına bağışlanğan tantanalı tedbirde Qırımda belli olğan basma neşirleriniñ ve içtimaiy ağlarda aktiv saifeleriniñ, Milliy müzey ve kütüphanemizniñ vekilleri, Hidayet gazetasınıñ müellifleri ve müftiyat hadimleri bulundılar. Hidayet gazetasınıñ tarihı 1993 senesi başlandı. Aynı o yılnıñ noyabr ayında ilk sanı dünya yüzüni kördi. Gazetanıñ tesisçisi ve birinci muarriri yazıcı, jurnalist Zakir Qurtnezir edi. Onıñ safdaşı, yazıcı, jurnalist Ablâziz Veliyev o vaqialarnı böyle hatırlay. Zakir ağanen beraber müftiyatqa kelip, müftiynen körüşip, onıñ fatihasını aldıq ve ne munasebetinen kelgenimizni añlattıq ve işimizge kiriştik. Zakir ağa Hidayetni çıqarıp başlağan soñ, bu diniy mevzularğa o qadar berildi ki, onıñnen yaşadı demek mümkün. İşte o zamandan berli müftiyatımıznıñ birinci resmiy neşiri meydanğa ketirildi. Hidayet gazetası diniy idareniñ zor vaqıtlar, güzel vaqıtlar, yoqsullıq, varlıq her tarafında bütünü keçirmişse de, hiç bir vaqıt Qapanmamıştır, durdurılmamıştır, işini devam etkendir ve bugün de devam etmektedir. Onıñ içün, evvelâ, o gazetamızı buradaki çalışanlar, ağalarımız nasıl tiklemiş olsalar, bugün devam etmekte. İnşallah, bizlerden soñ da gelecek nesiller bunı elde tutarlar, devam eterler. Tedbir çerçivesinde Qırımtatar basma neşriyatı aktual sualler, inkişaf yolları mevzusında tögerek masa keçirildi ve toplanılğan musafirler bu mevzu dair öz fikir ve tüşüncelerini bildirdiler. Şu sırada Qırımnıñ belli jurnalisti Ayder Emirov kâğıtqa basılıp çıqarılğan kitap, gazeta ve mecmualar halqnıñ keniş bilgili, yüksek medeniyetli olğanınıñ ap-açıq delili olğanını kibi fikirni bildirdi. O, milliy neşirlerimiz qırımtatar til ve medeniyetiniñ qoruyıcı vastası olğanından emin. Lâkin tögerek masa devamında qarama-qarşıq tüşünceler de seslendirildi. Meselâ, milliy neşirlerimizniñ parlaq kelecegi tek internet vastası ile kerçekleşe bile. Çareler ve vastalar farqlı olsa da, bu tedbirniñ er bir iştirakçısı milliy matbuatımıznıñ, til ve medeniyetimizniñ al-vaziyetine lâqayt qalmay, onı qayğıra ve yüksek seviyege çıqarmaq içün areket ete. Bugünki tedbirimizde biz qırımtatar matbuatına, matbuatı saasında çalışqan, em de radio, em de televideniye, em de gazeta saasında çalışqan insanlarnı topladıq. Ve mence, biz biri-birimiznen tecribe paylaştıq, bizim ögümizde olğan meseleler, maqsadlar ve problemlerge bir nazar taşladıq ve ümüt etemiz ki, ileride bu Bir siltem olacaq bizim içün, bir de bir işni yapmağa başlamağa ve devam etmege. Tedbir musafirleri Hidayet gazetası üzerinde çalışqanlarnı ve umumen diniy idaremizni hayırlap, onıñ ilerimesini tilediler. Ebet, 25 yıl içinde gazeta pek büyük inkişaf yolunı keçti. Birinci saifelerden bar edi pek büyük istek milletimizni haqlamağa ve soñki sanlarına qadar, ebet, pek büyük inkişaf yolu ve şimdiki zamanda şu gazeta 25 yılnıñ evelisi nisbeten pek çoq ileride. Elbette, bugünki tedbir, bilesizmi, pek meraqlı keçti. Neçün deseñiz, men mına kitaphanede çalışam ve böyle traditsion şekilinde çalışamız, böyle bir kitap kâğıtlarınen ve internet saytımıznen, amma çoq güzel yaşlarnı kördim ki, çoq güzel şeyler yapalar, yañı böyle bir şeyler yapalar, suqlandım, maşallah deycegim. Bu tögerek masada köterilgen Aslında meseleler aqiqaten de müim, çünki mında em internet saasında müim olğan. meseleler, em de gazetanen bağlı meseleler köterildi. Ve men belesem, bu meseleler üzerinde bizim bugünki musafirlerimiz öz neticelerini çıqardı ve bu neticeler esasında, inşallah, bizim gazetalarımız ve internet saifelerimiz daa da inkişaf etecek. Tedbirniñ eñ eyecanlı qısmı Hidayet gazetasınıñ 25 yıllığına bağışlanıp yazılğan yırnıñ taqdimi oldı. Yırnıñ söz ve muzıkasını ürmetli ocamız Raim Gafarov yazdı. Onı icra etken Suriya Bairova ve Emanet bala ansabliniñ çıqışları musafirlerge hoş duyğular bağışladı. Tedbir devamında farqlı zamanlarda Hidayet gazetasınıñ inkişafını aks etken foto arhivi de taqdim etildi. Zamanımızda gazeta çıqarmaq, oquyıcılarnı celp etmek qolay iş degil. Lâkin doğru yol er zaman qolay olmasa da, ondan sapmaq olmay ve ep ileri, seadetniñ ve sevimli Peyğamberimizniñ, salallahu aleyhi ve selemniñ, peşinden ketmek, musulmanğa lâyıq olğan arekettir. Aliye Seferşa, Dilâver Memecanov, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ matbuat hızmeti.